Buenos días, familia Runners. Hoy os voy a decir un pequeño truco que tengo yo para llevarlo mejor. Pues lo que hago es, pues formo parte del bosque, me mimetizo, me pongo unas hojas y parezco uno más. Entonces, bueno, cojo todo el aura del bosque y soy uno más. Esto te da fuerza, te da poderío, te da habilidad y bueno, es un truquito, ¿vale? Formar parte de algo y no solo ser un ser humano más, sino formar parte de todo esto, del bosque. Venga chicos, feliz día de runner. Acordaos madrugar. Chao titis.